Pamamasang iba't kilibro ng propeta Ezekiel. Pinalik na ako niting tao, ketang pasbol dalan, apalob kin templo. Ikit ko ka rin, ingatin danom, amamagos, iba't king sibol, lalam ning pasbol dalan, papunta kin dani aslagan, nung nuya makayarap in templo. Manibat tingagos kindane maulining altar. Kaibat nanita, linwal na ko niting lalaki, kimpasbol dalan daned norte, at linibot ketang pasbol dalan, ang makayarap king aslagan. Karin at timetong asibol, ang mamagos, manibat ketang danep mauli, ning pasbol dalan. Ngana kanako, mamagos sindanom ay ti, papunta kindani aslagan, ang gakindagat amete. Milako na kanita, kalat tindanom, karas na kindagat amete. Numan lugal, mirasing agos, mika miyayaliwang uring animal at asan, uling milako na kalat tindanom. Ilako na ning agos singkalat na, nindanom, nindagat amete, at nunuman ka rin ni kabi. Tumubo kimingat ba ng pangpang ding niyaluwang tanaman amamunga. Ela malanat tabulong at ela milako bunga. Etok nanging karelang pamamunga, uling magos karela, indanom amanibat kin templo. Maging pamangal dimbungara, at maging panulula, dimbulong da kareng masakit. Ingamanong ninggino. Salamat, King Diyos. Ingginong mayupaya at sulibutad tamo, in Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Ingginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. In Diyos, yang santungan tamo at sikanan, makasadyayang sumawp, king oras ning kaligaligan. Inya, etamo sukat mitatakutan, agyang ding bundok, manabulaman king kalalaman. Ingginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Ating ilog ang mamagos, babyet tula kay siyudad ng Diyos, kimbanal at tuknangan ng kakatas-katasan, at in Diyos, liputad ng siyudad, inya masintang kapilanman. Sa korwanan ng Diyos, panyatang ning abak amaranon. Ingginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Ingginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Meko Kenny, pangumasdan nyo rin dapat ning ginong, makapagmulala, hindi pat naketiking yato. Ingginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Pamamasang iba't kisulat ng San Pablo, Karentao, Corinto. Edipisyo na kayo naman ng Diyos. Kimpamangamit ko king kagiwan, abinye na kanako ng Diyos, depatan ko ing obra ning magaling, manalakad bali. Binili ke ing pundasyon, at ing aliwang tao, ya ing misundo. Sukat siyang maingat, imbalang manalakad bali. Uling binili na nining Diyos, ing pundasyon, Yesu Kristo. Yamong bukod, at tala ng aliwapang pundasyon, amalyaring ibili. Wari balo, kintemplo na kayo ng Diyos, at ang Espiritu ng Diyos, manoknangan niya ke kayo, inya nung ing ninuman sirane in templo ng Diyos,
ing manira, sira niya naman ning Diyos. Ulingin Diyos, banalya, at di kayo mismo in templo na. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Manuknangan kayo, King Bansang Binyeko, karing makatwayo, nga naning Ginoo. At ako ing maging Diyos yu, at ikayo ring maging balayan ko. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa kim maya pabalita agpang kang sanuan. ligaya kaya ka o Ginoo. Malapit na mo ing Paskwa rading Hudyo, inyamintaya Jerusalem i Jesus. Disna na laking templo ri magtindang baka, tupa at patipati, at di maglibe kwalta akarin pakaluklok. Ginawa yang pamarug alubid at tinabinongan king templo ri magtinda, pati na ring tupa at baka. Pinyambulat na la ring kwalta ring maglibe sa lapi at penwag din karelang lamesa. Nga ng Jesus karing magtindang patipati, ilakoy la keteren, ay gagawan palengki ing bale ng ibako. At aga nakara ring kayang alagad ing sasabihan ning kasulatan. Impamagmalasakit ko para kimbale mo, bala mo apiyam mikakaluko kim puso ko. Uli na niti ring Hudyo kitang dakeya, nanong tandang pagmulalan inggawan mo, ban apakit mo kaya kami, kingatin kang matulid, dapat kaniti. May kibat Jesus, lasa kanyang iting templo, at kilubdaring at lungaldo italakad kayong pasibayo. Ngara kaya ring Hudyo, may gawaya iting templo kilub ning 40 at 6 mabanwa. At ika italakad me kilub namo ning at lungaldo. Dapot ing templo ayamanwana, ya piningkayang katawan. Inyang sinubli ng miye, aga nakara din kayang alagad, king sinabi na iti, at meniwala la king kasulatan at karing amanong sinabi ng Jesus. Ing mayap ng balita ning kakataang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Kilagin ng iba ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Meron po isang kwento ng isang bata na bago siya pumasok ng eskwela o kaya bago siya umuwi galing eskwela, siguradong dadaan siya sa simbahan. Naging routine yun ng bata araw-araw. At sa tuwing papasok siya sa simbahan, may makikita siyang paring nagdarasal sa loob. Pero para dun sa bata, simple lang naman ang kanyang dasal. Ang gagawin niya, magsa-sign of the cross, duduko as a veneration, titignan niyo yung ilaw na pumupundap-pundap bilang tanda ng pagkanaroon ng Diyos sa tabernakulo at ang sasabihin niya, Lord, I know you are there and I am here too. Alam kong nandyan ka at nandito ako. Pagtapos nun yung bata, titignan niya yung pareng nagdarasal, saka siya alis. Araw-araw. Basta yung tatlong yon hindi makakalimutan. Sign of the cross, magbabaw as a veneration to Jesus in the Blessed Sacrament, and then thirdly, yung kanyang dasal, Lord, you are there, and I am here too.
Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa ating kapistahan na ating pinagdiriwang sa araw na ito, yan ang tatlong paalala sa ating lahat. Dahil ang dedikasyon sa Basilica de Letran, pinapaalala sa atin ang templo bilang tahanan ng Diyos, ang simbahan bilang lugar na kung saan ang ating mga dasal, dinadasal, panalangin at mga sakramento ay ating pinagdiriwang. Ang simbahan na kung saan doon natin nararamdaman, nakikita, nalalasap ang pagiging narito ng Diyos, ang kanyang presensya, unang-una sa bawat salitang napapahayag sa Liturgy of the Word. Ikalawa, sa pag-aalay ng Santa Misa sa katawan at dugo ng ating Panginoong Hesus. At ang pangatlo, ang ating tinanggap na katawan ni Kristo, mamamalagi sa ating pagkatao bilang extension ng templo ng Diyos. Dahil doon, ang templo ng Diyos, hindi lamang nananatili sa loob ng simbahan. Dinadala din natin ito sa ating bahay. Dinadala at binabahagi din natin siya sa bawat taong ating nakikita. Dahil tayo bilang tao, bilang mananampalataya, tayo rin nagiging templo ng Diyos. At bilang pangatlo, bilang paalala ng ating pagdiriwang sa araw na ito, ang pagiging templo natin ng Diyos, lagi tayong inuugnay sa Santo Papa. Na ang bawat misang ating pinagsasaluhan, ito rin ay misang pagsasalo-salo sa misang ginagawa ng Santo Papa. Kaya kung pagmamasdan po ninyo, bawat part ng Lamb of God, kung saan hati ng ostya at kukuha ng kapiraso, ikakabit sa alak, yun ay paalala na tayo'y nakikibahagi, nakikisalo din sa misa ng Papa. Kaya mga minamahal kong bayan ng Diyos, ang ating pagdiriwang sa araw na ito, hindi lamang isang paggunita, kundi ito rin ay paalala sa ating lahat. Di ba katulad na sinasabi ng ating mga nakakatanda, paalala ang sagot sa taong nakakalimot. Kaya sana matandaan din natin, ituro din natin sa mga bata at sa mga susunod na henerasyon na sa bawat pagdaan, pagpunta nila ng simbahan, kailangan nilang gawin tatlong bagay din. Una, magsa-sign of the cross. Nakasakay man sila sa sasakyan, o saan man, o naglalakad man, basta dadaan sila sa simbahan, turuan natin sila, sabihin sa kanila, mag-sign of the cross ka, basta dadaan ka ng simbahan. Anong dahilan? Kasi para mong sinasabi na sa iyong pagsa-sign of the cross, alam mo na si Jesus naroroon. Ikalawa, sa ating bawat pagpasok ng simbahan, so hindi na tayo basta-basta umuupo. Kung pagmamasdan niyo po yung ating mga nakakatanda, yumuyuko sila o kaya nagja-genuflect. Bilang paggalang, pagbibigay pugay sa Diyos. Kasi doon natin mas nararamdaman at pinapaalala sa ating sarili, He is something better than us. God is someone who is higher, but who hears our prayers. Kaya kung pagmamasdan natin, isa sa mga santong kung kanino nakadedicate ang Basilica de Letran, si San Juan Bautista. Si San Juan at Alapaminyag. Ano ang kanyang motto sa kanyang buhay? He must increase, I must decrease. Dahil ang alam niya, itinutuwid, piniprepare niya ang dadaanan ng Diyos. At bilang taga-prepare, hindi siya dapat ang mabibigyan ng parangal, kundi si Jesus. Yon ang tanda
ng ating pagbabaw at pag-genuflect. At bilang panghuli sa ating pagdarasal, pwede rin natin naman sabihin, Lord, nandyan ka, nandito ako, ito ang aking dasal. Lord, nandyan ka, nandito ako, handa ko makinig sa iyo. At sa ganyang pamamaraan, inaalala din natin, pangalawang santo, kung kanino nakadedicate ang Basilica de Letran, si San Juan Evangelista. Isa sa mga tagasulat ng Ebanghelyo. At bilang isa sa mga tagasulat ng Ebanghelyo, ang kanyang sinulat, siyang may pinakamalalim na theological meaning and foundation. At ating dasal, sana kung paano ipinahayag, pinakilala at kinuwento ni San Juan Bautista kanyang karanasan kay Jesus na kanyang ibinibigay bilang kwento sa ating lahat. Sana lumalim ang ating pag-unawa, lumalim ang ating pagmamahal sa Kanya. At yan ang tatlong paalala sa ating lahat para sa ating pagdiriwang. Na sana gawin din nating challenge sa ating buhay at pagkatao. Ituro din natin sa mga nakakabata kasi madalas yan ang nakakaligtaan sa mga panahong kasalukuyan. At bumalik po tayo doon sa kwento ko kanina. Alam niyo po kung sino yung tumatayo sa simbahan, sumisilip doon sa pare? Silang dalawa naging obispo. Yung laging nagdarasal, si Aposeto, nung siya'y pari pa at naka-assign sa Betis. Yung estudyanteng tumitingin-tingin sa sign of the cross, nagbabaw, at nagsasabing, Lord, you are there, and I am here too. Siya po si Bishop Ambo. O diba? Ang simple lang ng kanilang ginagawa, nagsasign of the cross, nagbabaw, at nagdarasal. Pero, lumalim kanilang pananampalataya. Katulad nila, kaya din natin yon. Basta laging tatandaan, tatlong paraan na yan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ing Diyos, kailangan isa namang templo ban manuknangan. Makanyan man, biriyan ng manuknangan karing kaya katampisamban, nung nutaya parating akit at akayarap. Nga tamong manalangin, Ginu, panuwanan mong kapayapan din kaya kang templo. Gino, panuwanan mong kapayapan din kaya kang templo. Para ka rin sablang pisamban kimabilo gayato. Maging lugal no sana ning pamanalangin. Ang nunurin tao, manakilang kangisngawan, kareng-karelang kaligaligan, at kapayapan, kareng-karelang kapagsubukan, ipanalangin taking Gino. Gino, panuwanan mong kapayapan din kaya kang templo. Para ka rin sakristan at Knights of the Blessed Sacrament, parati rasanang panandam, impangatsuning Gino, kareng kaya katang pisamban, at ipakit da in kagalangan kaniti, ipanalangin taking Gino. Gino, panuwanan mong kapayapan din kaya kang templo. Para ka rin babaeng isasaliking karelang laman, manakit lasanang respektable at tapat na obra, aakaptandang pasibayo in karelang dignidad, anting tao, ipanalangin taking Gino. Gino, panuwanan mong kapayapan din kaya kang templo. Para kaya katangan, parati tasan ng ating kamalayan, king mabiyatamong templo ng Diyos, at manakit tamong malalam atula, kaniting kamalayan, ipanalangin taking Gino. Gino, panuwanan mong kapayapan din kaya kang templo. Ngeni adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Iba, katmuan mo rin kaya kang templo kilugod mo, at ipagkalug mo sa kaya kang sao, karing sablang mamaus kaya kaking kasalpantayanan,
Tiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ni Meto Sikluban, uling kingkekang kayapan, tinggap min tinape ang pangmikeka, tinapeng bunga ng gabunat ipagalan ng tao, para kaya kami magawang tinape ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ni Meto Sikluban, uli kingkekang kayapan, tinggap ming alak kayang pangmikeka, alak iba't king ubas at ipagalan ng tao, para kaya kami magawang inuman ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap ya arapan ni Diyos, ibang lobos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo reting kaya kaming ayin, ikesa ng mi sulusulu kaniting sakramento, akamtan mi ingbe at upayang pangako na, at tanggapan mi impakibat karing kaya kaming panalangin. Itiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliyak kaya kayo, At kaya ka antimorin, yat nayo rin pusoyo, makayat nano king Gino, pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, impasalamatan da kang parati at numan ka rin oy pa, Diyos king alananggat lobos mayupaya. Ing bale mo metong yung bale ning panalangin, kimpangayat mo magagawa yung metong alugal ning kanuwanan. Pagkaluban mo kayang kalam, ae makanyan-kanyan, ban mitadlakad iya ing templo ning kayang espiritu, yubugin kayang legwan king kabanalan ding biyemi. Ing kayang bale ning panalangin, pangako niya naman ng iglesia karin banwa. Ing lugod mo sa sadyane ing kaganapan ning kayang iglesia ketisulip, para king kayang kaligayan. Iglesyang alang dungis at tapat ng esposang Kristo, ing matula ng indu ni metong amulagang kapulungan ding santo. Ulinito kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe kelantok nang dang pamamaya kapurian keka at ngamingan magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupayak, mit mo yung banwa, ating labwat kingke kang ligaya. O sana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana,
king kakatasatasan, nuan yang daratang, king lagyo ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin, banal o iba, ikimpanibatan ni sablang kabanalan. Uli nito, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami maliyari lang katawan at daya ni Ginuming Kristo. Bayami daon ko sang loob, kim pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape at pepasalamat iakya ka. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kananiye, itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha na yung kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyan yung kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan minom ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, banketa mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan niya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasya, hanggana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang inigaganakan mi, o iba, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo, daraon mi akeka iting tinape ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, kay kamingan sanang mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metong ning banal ay espiritu. Ganakan me oy pa, in Santa Iglesia mo makalaganap ki meto yato, ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, i Florentino kaya kaming Obispo, i Pasiano kaya kaming Obispo emerito, yamong Noli kaya kaming Kura Paroko, kaya tabedari among Elmer at among Marvin, at ding sablang pari, religyoso, ampon diakono. Ganakan mo na naman ding kapatad min pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang meya ngun nabiye, tanggapan mo san na kimaligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kim biye alananga, ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose akiyang esposo, kaya bering apostol, San Juan, at ding sablang santo, lalong-lalo na, San Juan Bautista, San Vicente Ferrer, Santa Lucia, San Pio V, ang puning kaya kaming iba, Santo Domingo, at tinupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, puriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu kagum ning banalay espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalananga.
Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kang iba, karingamanong tiro na kikata mo ning Ginoo. Ibami, At siyabanwa, may samba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi ka ring migasala kaya kami, mangi mo kaya paisaul king tukso, nun ikabos mo kami king marok. ikabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasawpaning kaya kang pakalulo, parati kami kabos king kasalanan, at miligtas si sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kang bening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian, ating kayapayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang kapustol, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimoren. Pakitangin ni Mika kametong tamo king kapayapan. Kordero ng Diyos, Amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalakoking kasalanan ng yato, mapaladla rin mayayawos king apunan ng kordero. Gino, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po kareng pwestuyo. Para karetang makasadyang tanggap king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at yatsyat laring palad o gamat. Para karetang etanggap malyari tapong luklok o siklod king panalangin. Hala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. Antimong mabiye batu, pustan yung bilugan niya babo ng Kristo ing metong apibale-bale espiritual, metong abanal a sacerdosyo. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kalaguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pahuli na ningyening pinadit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ng sarili ko keka, emo sanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, gagawan meng metong atanda ning bayu at alananggang Jerusalem, ing iglesia mo kete king yatu. Kapamilatan nin pamakirake mi kaniting sakramento, maging templo na kaya sana ning kekang pangayatsu, at pibale-bale na ning kekang ligaya. Itiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kimit mong kapakumbaban, siklod tamo at aduan taking Diyos na sana pupusa na iting pandemya. Alananggang iba, banawsan may pansining tao, pepatok nangan may sagli ing kimot ning yato, pepatahimik mo ing kange ay kami mismo ing makirapat, pepagkulungan mo kaya kimbalemi, ban panintunan ta kangeni, pepakit mo kaya kami ing alang kwenta ing upaya at sikanan, may bagsaking ekonomiya, may nga sarala ding pipag-obran, dakal may nga lako obra ke kami, at siniklod kem pasibayo, banmanyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulanda ka at inisip bing ing sablang at ke kami, ibat mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, nanong-nano kami ngeni, at nanong at ke kami, ibat ngan ke ka, at pauli na ning grasya mo at pakalulu. Siguro Ginoo iting kapagsubukan daralanan mi, yapin pakalulu mo, dapat makapanpan mo. Siguro iting virus, metong yung paralan mo, balang dalise at luminis ng kaladwami, ban makapagbalik keka. Mananasang pauli na niting panalangin, misasan metong ke puso at mitayid king panalangin. Manyad king pakalulu mo, at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo ilako mo na iting virus king yato. Ipa, kasasawang manaya ke kami. Patawaran niyo kami ng emi pansin at eke makiramdam king awos mo. Uling megi ke makasarili at akalingwan ming ika ing Diyos mi. Iyagkas mi nga mano mo at mipaldan la rin kaladwamit katawan ating buong yato. Itiyaduan mi keka o ipa, kapamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo, mabibiyet magari kambe mo king kametungan ni Banal na Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Talakad tapo at kimapila na penandit, ganakantala, rin kaya katamong kakaluguran na mayang nabiye, tetang sabdang di napat mayap kaya katamo, detang kakaluguran, kakilala, at mangailangan king kakatamong pamanalangin. Manalangin tamo, o Diyos sa ibami, ing lugod mo miraras karing mabiye ampon may nga mate. Pasalamatan da ka kimaragul mong pakalulu ampon lugod. Sineseme ing pamilyami kaniting lugod mo, at iting lugod mong alang kamatayan, yaing buklod mi karela. Pasalamatan da ka king aldoyti, para ka rin sabdang mayangon na biyeming pipumpunan, pengari, kamag-anak, at sablang di napat mayap ke kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Litanya ring banal para ka rin mayango na biye. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Banal ang Mariyang Indo ng Diyos. Panalangin mo lo. San Jose ibang talayingat ng Jesus. Panalangin mo lo. San Juan Talapaminyag. Panalangin mo lo. San Juan Evangelista. Panalangin mo lo. San Miguel. Panalangin mo lo. Banal ay Angel ng Diyos. Panalangin yo lo. Santa Ana at San Joaquin. Panalangin yo lo. Ikayong banalayapu at ingkong. Panalangin yo lo. Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano. Panalangin yo lo. Ikayong banal ang miyasawa. Panalangin yo lo. Santa Zeli, San Luis Martin, at Santa Teresita ng Niño Jesus. Panalangin yo lo. Ikayong banal na familia. Panalangin yo lo. Santa Rita at Santa Diana Beretta Mola.
Panalangin niyo lo. Ikayong banal ay Ma. Panalangin niyo lo. Santo Tomas More at San Manuel Morales, Panalangin niyo lo. ikayong banal at Tata. Panalangin niyo lo. Santa Monica at San Agustin, Panalangin niyo lo. ikayong banal Amindu. Panalangin niyo lo. San Basilio Señor at San Basilio Magno, Panalangin niyo lo. ikayong banal Amitata. Panalangin niyo lo. San Benito at Santa Escolastica, Panalangin niyo lo. ikayong banal Amikapatad. Panalangin niyo lo. San Fernando at San Luis Ari, Panalangin niyo lo. ikayong banal Amikamag-anak. Panalangin niyo lo. San Francisco at Santa Clara ng Assisi, Panalangin niyo lo. San Juan Pablo Kadwa at Santa Maria Teresa ng Calcutta, Panalangin niyo lo. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, Panalangin niyo lo. ikayong banal na Filipino, Panalangin niyo lo. San Nicolas ng Tolentino at Santa Gertrudes, Panalangin niyo lo. ikayong patulunan ding madlang kaladwa, Panalangin niyo lo. ikayong sablang banal ng Diyos. Panalangin niyo lo. Ginu, malunos ka, Ginoo, ikabos mo kami. king sablang sakit at kapanamdaman, Ginoo, ikabos mo kami. king kakaluluwan at masipit at pamangailangan, Ginoo, ikabos mo kami. king kailan masabal at pakamal, Ginoo, ikabos mo kami. king alananggang kamatayan, Ginoo, ikabos mo kami. king alang kapiyadya na kamatayan. Ginoo, ikabos mo kami. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato. Ibiya mo kaya kaming kapayapan. Dinan mo lang alananggang kapainawan o Ginoo. Aslaga na lasaning sulumong alananggaw. Manatili la sa aking katahimikan. Amen. Ipami at siyo kabanwa, misamba niya nagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, ni pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldong yeni, ang po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y sawol king tukso, nuni kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mip mo king grasya, yung ganun Diyos sa Diyokeka. Nuwan ka karisablang babayat na niya pa naman yung bunga niya tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king iba at king anak at king banal na Espiritu. Nanti mo'y sadyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanangga. Amen. Inginu manatiliya kaya kayo. At kaya ka, antemoren. Ito ko rin buntukyo at manigapuking bendisyon ng Diyos. Inginuning banuwa tiyato, tinipon na kayo arapan na kingaldoyti, banganakan impangatagulalin niting pisamban, katmuan ako sa naking kalam ning kayang kayarian. Amen. Ing Diyos iba, biryan na king ding sabla ng anak, ang makakalat mabilugayato, magimetong lang pamilya king anak na, gawan ako sa ng templo na, tuknangan ning banal na Espiritu. Amen. Itimawan ako sana ning Diyos, king sablang dungis ning pamikasala, manuknangan niya sana kaya kayo, at pagkaluban akong tula, bibiyabi ako sana kayagom na kapilanman, king kapulungan ding sablang santo. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa lubos mayupaya, ing Ipa, ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mi daun ne, ume kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para panatilyan taming gustong lawat king bawat metong at metong, pakisabi mi po, manatili tamo kareng pwesto at panayan tala ding asherets. Ituruda po kaya kataming gustong dalanan, paluwal king kaya katamang pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog ding farm king kaon, ang makakabit lele daring pasbol. Dakala salamat po.
kusiping mo alam mo signalan mo Yarap na kamaking ko as bumo emiti ko kung sera magpatibong kanumanot masiro ako'y kinumo at siping mo ekatatakot ekakakal